orang tua yang khawatir menular batuk pada anak, yaitu orang tua dengan batuk berkepanjangan karena infeksi menular seperti flu atau penyakit TB paru berisiko menular ke anak. Anak-anak memiliki sistem kekebalan tubuh yang lebih lemah dibanding orang dewasa, sehingga lebih mudah tertular dan mungkin mengalami komplikasi lebih serius. Kemudian, orang tua yang merasa cemas akan menularkan penyakit bisa mengalami stres, rasa bersalah, atau kecemasan yang berlebihan. Kondisi ini dapat mempengaruhi kesehatan mental mereka.